Tinikai tamno tubi sok pa kha nai nai grana hanya rong bagi koklop ketal koktang ketal tini ni koktang ni bumung koklop ni bumung ga kiriket thwngnai rong ni bumung kiriket thwngnai jotono kiriket khela nai bla na jotono kiriket khela no khe hamjabu kiriket thwngnai rong ni bumung abonang norong bagai sui tu bakapagi khnanya liyana bahai ina jani koktang ni bumung eba koplok ni bumung hingkai kiriket thwngnai rong ni bumung kiriket thwngnai Sachin Tendulkar bono nukhanya boijoto thor thor bini bolbuma sare ba sokka nangya thangkaibo wasabai phoka Sachin Tendulkar mung bisore kor century sara bini kuri shor tai masa tongu bumung juboras botai bo thungu belai first class soi bolono bo soita soka Kapil Devni bo rekod sebaike soi bolono bo soita soka Kapil Devni bo rekod sebaike tim ni captain mung Virat Kohli ma khorob bayu hat jora tali boba ahnyo belainyo khom burirok basi sujagu matom sar soka toknai Birendra Sehwag narek matongu joto khwawa bini khelakai tai bosi danger kelai mathangu baksa bui daktar bolar hit khainai Ashish Nehra dekha kotha kau amar sehera bini bolokai zero out khela bisingni gese getawu tai masa kereng mung Suresh Raina birsaima tongu India bana Suresh Raina ni khela jai acting soi mathangka wasabai betting super duper hit Ajoy Jadeja khela dekne se kitini moja bowler bo khayo betting bo khayo mosanai rok bai hinjago ayo sela handsome Rahul Dravid buri rok hino bono I love you bini munaima asungna thongma khela kasarno rija khasuma Kolkata ni Saurav Ganguly তোমার পায়ে যে চরণে দুলি বব খরকসা বাঙালি রাজা লতার সাপ্তই আরে জানে যা ক্রিকেট থংনাই মুং গৌতম গম্ভীর তাবো খাইনগ থঙ্গই তঙ্গুতির সালাখাই বব সাকলাকলা বুড়িরক হিন জগতের বালা ইন্ডিয়া বলার রোহিত শর্মা selakai bobo andar kolima bol khai thango mar khai bini hit kalai ma thango wasa banyo sit tai ma satongo Ishan Sharma boga yathe khai sela kolok ma India captain mung Azharuddin nasu biragi takdin nadin kesamni bising mungkai Kapil Dev bokhaibo Siri Mahadev thengkereng bising Sachin Tendulkar bini khelakai jotono kobor hambai tinini cricket thwngnai rongni borok rongni bumung aron pakha hake norok khnanya gi tai omoni joto like comments tai subscribe rok noro amna rijari takhorok bukhorok omonorok ni bagang sui tumani koktang hambai malai phinai bye bye